Muara Biri. Uug gamelan. Karena celak celuluk mesti uug gamelan. Wah! Yang biu lalu. Nah, kurang. Inggih ujan, Aji Reno sing nerang. Tepuk tangan untuk Kebon. Luar biasa Kebon. Ling tuni sabehan, jani ujanan. Ani mabalin, lu ndak ragu ujanan, blus mani. Li Rinso di Kebon. Masyarakat Kebon ya terus bersatu ling pidan. Baik, itu nih takon di zaman Aji, terus kele mantan. Bajik. Ling pidan iki karya, wah, ini bulan telu no karya. Cak pokoknya dia ya happy ya oke. Cak bersatu masyarakat Kebon ini. Wah, kayak sepiteng bersatu lo desa. Maju daju lot, kumpul. Luar biasa Kebon ini. Sing adul enak kan di Kebon kok gitu. Sepiteng bersatu. Yang di Lumban muru di Tebon. Tajam penduduk aku. Yang ini itu mekubur di samping semana sepiteng. Bisa kotorannya ngiring. Kotoran dua Jireno. Kerajaan ni rupo. Untuk lodang bin dewo. Bisa kotoran dewo ni ngiring lodangan. Sakit pasang aja ces ini di lodang. Dadah. Luar biasa. Rancangan, inilah rancangan itu. Bagusan itu. Ini Lumban kan di panggungnya, Jak. Lumban Kangin, Lumban Kaur bersatu kotoran ini. Aduh, be. Karena saya mau balik, ternyata ramai di Kebon. Kebon luar biasa, kebo, kebo, kebo berarti besar. Biar cenik apa dane? Desane, kesugihannya liu, woi, ngiring onyang aku mobil, sing adu sepeda motor. Luar biasa, tepuk tangan. Punya sugih harus tepuk tangan. Nah, kasalnya kedek pasti liu ngelapis. Kasal sing punya kedek pasti gini. Ngambang itu. Mani kemaya turunan. Asalnya gedé pasti karyané gratis. Oh. Oh, ini. Oh, ini kan dia di kebon ini. Wajir no lapan. Kalau mana ya di kebon baé bersatu kebon. Nggih, guru gratis. Pokoknya LPD maju lah. Wih, luar biasa. Nu kalau lombané. Tapi tetap biar lombané kalah tetap ngajahin. Ngajahin mau main. Aduh. Ini baunya lah mobil di luar nu sepan ceblok lah. Kangwa yang penting ngajahin tetap. Yang lah nyamui suara aja lah mana. Sing matuan ini. Jadi tilas sih lali. Oh, yang tilas saragu lu kan dua aja itu. Oh, udah tenang kan wajib kita. Yang lu masih matilas ah. Rapi alih. Aduh, masih matilas. Tadi kan wajib. Oh, oh. Wih, lero, ten, ten, wajib. Oh. Itu lah di kebon. Ini mau bersatu ya, Pragina Lumban, Pragina Sulan, Pragina Pikian yang ngomong, tulen yang ikan. Oh, si ijo ya ragané. Wayah kok gigian. Wah, yang kebon gitu. Sadurunge lumban, oh, bah. Terus dini, oh, tamu soalnya gondonge. Ijo itu ada. Itu gampang lah. Matwal ini dini kangklung, kangklung. Gedé bayiné, hujan. Bandung niru Bandung. Sing ada Bandung. Oh, niru mati saraga. Oh, sing, sing, ayo, ayo. Itu bisa dong ini. Itu sambat-sambat tuh apa? Hah? Jaya Bangus. Jaya Bangus. Sing, Jaya Bangus. Boleh, boleh. Hah? Boleh, boleh. Nggih. Ini jurek mau balik kok. Ada deh. Ini kiri kiri longgo. Apa? Dia jurek balik gong. Ku sangsit. Tuh, jadi gini lawak kalau mangsit. Oh, itu lain itu. Ya. Itu. Iya. Wah, kedong dong, kok ada. Ada dah? Dadong itu udah. Dong, dadong. Man, kalau do biang, do. Do biang, do. Oh, iya. Mana juga ada. Dengeng apa do biang? Eh? Do biang ijo dari dengeng. Mah? Masa halus. Mah apa? Melotot. Halus ya? Eh, halusan melotot. Eh, luar biasa. Luar biasa, matuané balik sih luar biasa. Matu ini aku balik lah katanya. Tadi? Mantu nih ngiget. Mesti nggak? Iya, balik, gua balik. Mau sepindah aku bersatu dulu, Dek. Hah? Lu yang bersatu. Bon, langsung. Iya. Tuh, lain aliran tuh. Itu dong. Ces, langsung ke susun. Wis labai aku. Aduh, Bi. Ini luar biasa nih. Oh, biasa di luar. Ini penonton ini. Oh, iya. Dia bukan cang ayah di Klungkung. Iya. Oh, ini Calonarang padahal. Oh, Calonarang. Oh, bangké 11. Oh, 11. Sing ada mau balik. Sing ada balik. Sing kira mangku ke jauh dulu. Kan kuluk mau garang di berantenan. Gitu. Oh. Berarti masyarakat ngerasa, masyarakat Kebon. Mencintai seni dan budaya. Saklo rame nak yang balik. Aduh, kok. Aduh. Duh, sing saya cuma, iya, putar HP loh, saya. Kayak gitu. Gini-gini cuma beda lagi. Kayak gitu. Main HP, main game-game tuh. Oh. Beda kan COC. Ya, ini cong-cong. Cong-cong. Men bilang COC, ini cong-cong. Mobile Legend ya. Hah? Mobile Legend. Oh. Di rurungnya jalan. Kayak gitu. Cek, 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 cek. Ai, cicing ya, kok sing asal. Motor lewat ces, sing asal itu. Oh. Kok kengkek aden, kok, waduh. Kengkek, Bro. Siap. Kengkek. Cicing medem tak, ya, kok. Mari cak lo, kok. Oh, gitu. Oh. Ya, cai di kebon kan lain, Bu, ada peraturan. Di kebon ada peraturan apa? Ada peraturan. Apa dong? Dilarang mupuh kuluk. Wih. Kecuali cicing. Apa perbedaan kuluk kaya cicing, kan? Yén kuluk bisa negor. Yén cicing? Yén cicing sing. Men? Tuh biangé pipi tepuk. Iya kan? Mau banten. Oh. Aja kliwon. Oh. Kan ngaya, Bang. Oh. Motor lewat. Seret! Cicing, cai. Cing, ubun. Kuluk sih, Bang. Oh, gitu. Itu perbedaan cicing ya kuluk. Pedang utuh dia memandro. Iya kan? Memandro, wah, itu bentar. Cicing, cai. Ada yang motor, ada yang ada. Ada motor sih. Tadi. Mun enak masa nak ngebanten jak seret. Ujan pas tabrak tuh. Ini bumi damai, bumi maju, makejang selalu maju dini. Perlu dicontoh nih. Jadi gitu. Ini apa dan di luar ini? LPD maju. Iya, ada LPD maju ini. Jangan lu main ke gila ngoyong. Sisi ngerti. Mungkin maksud sih. Menjadi LPD belum maju di kebon. Sing jang telu sama yang lu maju di lah yang dodok. Maksudnya? Mun LPD maju artinya. Maju sih maju. Bagi si nebu nang ngejain kanopi win bedik maju. Mangan telur mai. Kembali mai. Lu maju dalam sing laburna. Bukannya kualian di luar. Hah? Iya, toh. Singnya. Sing. Tuh, jadi aja pusing ida. Wih, walu lagi di luar. Sing genit. Oh. Adi komisi bujang gedang ini. Ingat? Hah? Tumben, Cang. Adi gedang? Dagang jauh itu. Adi hijau? Adi di Senggol. Bang Li. Oh. Adi gedang, Ji. Cang kan mau belanja di pasar Seduk. Oh. Beli nasi. Beli nasi, Ji. Bu, Bu. Nasi satu. Nasi satu. Ah, bawa jang nasi. Jauh nasi. Jauh nasi. Oh. Yo, jauh nasi, yo ngomong tuh dagang itu. Engké rombongannya. Wah, kasih ayam ya. Dah cukup, Bang. Tadi cukup, dagang. Jangan dibeli, beli nasi dari bawah siap. Pasang jahit seduk. Pasang nasi jahit dari bawah siap. Maksudnya? Iya, aja nasi. Iya, nasi. Pak, nasinya kasih ayam ya. Udah cukup ya. Di modal apa sih? Ajan lu mau jauh di dari Bali. Kayaknya jauh nasi. Jauh nasi. Kasih ayam apa? Kasih ayam ya, Pak. Enggak, saya yang makan. Lu masih kasih ayam apa kasih babi gitu, Bro? Ini bawa celeng. Ki ngerti apa sih? Jangan sini, jangan beli nasi. Beli nasi. Ah, jauh nasi. Jauh nasi. Dia kasih ayam ya gitu. Udah mau geribak. Dia malu ngerti. Duh, kurang ajar. Iya kan? Jangan, Pak. Jangan, Pak. Ah, janganlah, yuk. Saya lagi marah nih. Gitu. Ini ngerti apa sih? Ngerti. Ini nasi basah seduk. Basah seduk. Oh. Aku pis 15, yang donasi itu bawa siap, yang aku anak. Wis cicing, Cing. Cicing, cicing, cicing. Ini ngerti apa sih? maksudnya? Cang ngerti, itu dané pasti ngerti bahasa genduk, beli nasi. Hah? Dah. Lek-lek lagu bangun siang. Sing aku ngerti apa sing ngerti lah, udah. Cai apa sing ngerti apa, Cang? Cang apa ci sing ngerti? Yang bingung. Cai sing ngerti. Cang sing ngerti. Hah? Cai sing ngerti. Tadi kata kasih ayam harusnya bahasa Indonesia tuh. Kasih mamang itu. Anu kan amang. Ya, ada siap apa becele anu kan amang. Ci yo kasih ayam. Ci yo siapin bang apa? Kur, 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 kur. Aduh, jantung banget. Pulang ya. Ngotak angon. Kowe ora diselamat, ora bangun, kan di tengah. Oh, gitu. Aduh, bingung. Aduh, bingung. Aduh, pindah dulu. Ini objek siap kalah, Bu. Bulu, Bu. Aku bodoh. Siapa? Ini handuk. Tadi sih. Aku bodoh ceki. Pokoknya ke undang orang ceki di rumah. Ada lo bawa ceki di rumah. Abang kupon. Hadiah ada lagi? 35 juta. Wah, hadiahnya serem, 35 juta. Ketinggalin kayak ini sekarang lagi, tumbasnya. Masih kok dunia celup tadi. Anak sugih pasti celup. Oh, gitu. Ulian, ulian celup. Nah, lanjut, pasti bareng. Niki, Pak, kupon. Ayo sih. Oh, gitu. Udah, ayo sih. Ayo sih, Pak. Lanjut. Udah lanjut. Udah lanjut. Oh, udah, jadi nak sugih gitu. Dek. Ayo sih, Bang Anang medanu punya. Gitu. Oke, nggak boleh lu. Heeh. Untung gua hujan. Oh, hujan sih ya, hujan, gua hujan. Oh, gua. Tahu kan? Bukan hujan, hujan dua, hujan, hujan. Hujan dua. Aduh, itu sih, namanya mie berhubung, ya. Oke. Ya, nih, Bu. Ya, ini jadi undang ya, kasih nyampe. Tadi sih. Hujan-hujan aja kesit. Tadi apa? Nah, itu udah. Maksudnya? Ada ya, apa nih, besu, hujan-hujan. Woi, léak nyuan, mai, mai. Lah, dukat kali. Sing nyapa? Sing nyapa? Si lu mau mama bedengan. Logi. Petang-petang kene ya. Kéké di bongokin waké. Betul ya, nyuan. Tapi waké kau ké waké inget-inget pules-pules jumah kau ké mai. Cuma je sing nawang ngapa mendep itu kotak ké. Iya, iya, iya. Terus kangkung ada kena megamel apa sing, Bang? Waké khusus yang ada ngamel lah. Tambah kau. Dong tukang kendang uling gigian iba mai. Mer atuh len kumis abedik sing karuan endak cara tukul arwana gitu. Nah, bebek, Pak. Ini dulu, dulu ya, nyuan dah. Terus, oh. Dulu ya, nyuan. Ya, apa? Ya. Sing ada kena megamel iba. Iwa. Mesti kita megamel karbit sesat. Karbit udah sesat. Si ngasak di anu nih. Nah, ada orang lah, ada, ada. Ya bingung adine. Woi. Hai, cak rato. Rato, cok tas muntuk pedane. Bukan borong, Bu, ada. Itu campak ibu Jawa akeh, San. Dia campak tiga dua jajangan. Boy, ini ben ini. Oh. Sakan nih. Mari bersyukur, Bas. Dia campak cicang keponakan prebekel nih. Wah, Dewa Aji kari jak biang sengker, cang lah iwan itu. Ah, nah, cuma aku pensiun. Dadi menawa ki misan cai dadi prebekel ya. Misan cai, Wan. Misan cai, Wan. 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 Ini mau butuh, nih. Ci misan, ci. Mara dadi prebekel baru tuh. Hah? Konden ada program. Ke lu mali baru kan ni lama? Ye, ani lama tuh mau lah program, tawang programnya apa? Tapi lama kan bos ni baru kata kau. Ye, ci sing tawang ani malunan tuh ada program nih. Apa nih program? Programnya gigine nagih keles tuh. Dua aja kari ngomong kan kita gigine onyet, onyet, onyet. Aduh, berang. Kan ngomong gitu, weh. Orang pas nih curhat ya. Oke. Duni curhat. Oke. Alih ke cak keluar, Oh. boleh nang ngigel ya. Oh. Dedek, né iwa mai gitu. Dong ngulu ko kuda. Oh, artinya ngangon jaran kamu? Hah? Ngangon jaran. Sing artiné unduk né. Kuda. Eh, oh, kuda undukné kuda. Sing kéto maksudné. Dong unduka kuda kéto. Artiné, artiné nyuh unduk kuda. Sing, yén to sing kuda to. Hah? To kuda, ada kud. Oh, yén kud sih, Bu. Suud pertandingan kud adané. Aro, karbit sesa. Dong lemu sing ngerti jam 4 to, iba. Artiné kéné, dong unduk néné. Kéto tuturné ka di luar. Oh, dong unduk néné. Iwa teka mai, nakal ngorin gedé pang ngayah. Oh, dunia Madé jani gedé. Do bakal sautin, Jan. Oh, sautin, oh. Wo tiang Madé né, wo. Yé, Yuda saja. Eh, do, siap, siap, Aji, siap, itu giginé, Bu, onyét, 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 onyét. Kan ngorin cang ngigel kanti kelés makoné ni mulu. Gini, onyét, béh. Dong, né, Bu, dé. Aji kan ngorin Madé ngigel né ke kebon nah. Ngigel nah, ngelawang nah, to ajak jero guru né, pada jero guru. Cikan jero guru di luar nah. Yé, saja, segera guru. Jero guru aku. Tapi guru aku. Ci jero guru masih kéné ya. Sing dadi ngénéang jero guru. Eh. Ci masa jero guru kénéang. Eh, sing jero guru. Mang. Mara bersama-sama to. Apa? Iya. Déwa Iswara. Yé, saja. Tuni Déwa Iswara lah magelungan di jani majambul. Kelés jambul. Oh, kelés, ya. Iswara ko anu jani mercapada. Nyelangket di punyan binginé. Kéné aja nang. Wih, to mau nutur. Oh, bin, bin. Wih. Ada lagi, jani, hah? Sing tangkap tapi koloh gitu. Kéné. Kecos. Hah? Pak Odong. Ada cang celengur né mau kecos dong, dong, mako dong. Makoné. Oh, ada cang celengur, ces. Celengur. Jenang jiwa celengur. Kéné, kéné apa né? Nah. Dong ngaji sing ya kéngkén. Uling sekat karyané ngadegang Ida Betara né. Uling melaspas kanti ben, kanti tuni. Ya sing taén keburu kan. Sing, sing kéné awakné. Cek sing taén keburu. Aji jujur né, Dék. Wah, jujur, jujur. Cek sekat nangiang Ida Betara, Bu. Uling melaspas kanti tuni, aji jag liusan menyang pipis. Kéto awakné. Kok kéto kan takoné, Cak. Men kuda aji menyang pipis, ya, kak kéto. 5.000 bedik ada saya. Wih, 5.000 di kebon beliu. Kok kéto, apa kalau beli di 5.000, kak kéto? Hah? Makoné jag sing dadi kelés beli gunting, kak. Makoné sing dadi kelés, lalu giginé dadi kelés. Tuh, bobok itu. Duni botokok rabiné, Bu. Iya. Do biangné cengkéré. Oh, dadi dagang di lingkungan dong. Au, kan dadi dagang, dagang sorok. Dadi tika gitu. Oh, iya. Mati, Bu, Pak. Wah, sing ngaé ke niwan cang ada ketuangan. Ada dagang nak layani nak mati. Maturan duni. Mau gelang emas. Hah? Mau gelang emas. Berarti dagang bakso gelang itu. Aduh, emas. Eh, do belogé di luar nabona ke kebon, lek atiné jero guru. Tawang, Ji. Eh, léak ibu jero guru. Luluk, cai. Do, boy. Oh, gelang emas. Gelang emas. Mau kalung emas kan kéné mau jalan. Ban gedén kalung. Ah, kan lagi ngentut. Kan lagi ngentut. Duh, wih. Gelang emas. Gelang emas. Mau kalung emas. Kayang ke giginé, Mas. Wah, sing taén masikatan. Kuning. Gitu, tapi itu mantan ibu perbekel, mantan bapak perbekel. Yén sing ulian iwan cangé dadi perbekel, yén sing ulian misan cangé jani. Ci sing kalah, cindéné malu. Yén sing ulian iwan cangé dadi perbekel, cang sing dadi keponakan perbekel. Oh, dadi keponakan. Berarti yén kuluk, kuluk perbekel. Nah, gitu. Oh. Tumbén cangé cang nepukin kalangan Calonarang. Iya. Punyang gedangé nyamping. Biasané nah di tengah-tengah. Di tengah-tengah likat. Tumbén jani barong suari misi gedang. Bisa panas dalam gitu. Wah, punyang gedang. Nah, tetep tuh. Kenapa misi punyang gedang? Karena ada punyang gedang. Yén sing ada kan sing mungkin misi punyang gedang. Si Pemahaman ci terlalu rendah ya. Kenapa misi punyan gedak? Hah? Karena ada punyan gedak. Nah, coba punyan polé itu. Pasti polé. Punyan polé. Pulé, pulé. Adi jatuh pulé. Polé. Polé. Ini lu mau polé. Adi ada punyan gedang itu. Kenapa ada punyan gedang itu? Kenapa ya Calonarang anggon punyan gedang? Karena ada ngejek itu. Nah, benar sih. Sing kéto sing maksudnya. Artinya punyan gedang itu simbol penangkal. Salah. Mana? Karena ada punyan gedang, léaké pidan sing dang réh. Adi? Yén pun di punyan, iya, genit. Oh, iya, bisa. Coba, coba. Coba ini. Pasti, pasti ngeréh. Kan biasa nih, ini. Ah, biasa. Polé mau kosong. Oh, yang mau kosong. Wah! Jangan, coba, ya, coba. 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 Ternyata inspirasi ci lebih tinggi daripada inspirasi saya. Dua, dua, dua. Awang kan itu. Iya. Mémén cang ngidang léak. Oh, anjing, dua léak. Dua. Tapi ngomong-ngomong masalah léak sih, ada. Hah? Apalagi jani ragané Nyalonarang, nih. Isinya barang suara. Oh, barang. Misi masih léak nak gerubuk bumi ini. Nah, ngomong-ngomong masalah léak. Dadong cang pidan kan bisa ngeléak, tapi jani pusing nu. Kenapa mati ya, Dong? Tuh, cacang orang pidan. Oh, pidan. Tuh, bungur tuh jaga cang. Cang aja ini léak, bilang. Hah? Aja ini léak. Ah, aja ini léak. Begitu gini, beli, beli, kita. Yang beli dot ngeléak. Yang dong si ngomong itu nyasar sih. Serem ya. Ini dulu misi itu, gini apa nih? Yo. Yang beli dot melajah léak. Masa léak tuh? Bang ingat. Ini léak. Yang mau ini. Banyak. Aduh, bangké. Kasihnya. Sing kéto maksud. Nah, bener, bener cara munyi ci kéto. Kéto, Bu. Kéné, bener. Beli, beli. Yang beli dot melajah léak. Hah? Yang beli dot melajah léak. Hah? Yang ngidang pang naik tingkat harus maan bol. Wah, wah, serem. Ini bakat kutang, boleh kutang. Bakat kutang, boleh. Bol apa kan ini? Bol siapa? Arah. Bol jelema. Pang harus pang maan bol. Wih. Nah, memantu. Iya, cek, hilang. Bin 5 menit. Hah? Bo maan bol siu. Oh, iya. Kalau dia alo alé bol. Énggal, sakti tu. Bakat dadong cang ini. Hah? Cek, hilang. Sing ngidang léak. Adi sing? Boleh pokoknya nyuang. Sing. Sing, léak nak ke seluruh dunia kali. Oh, ditambah. Cek, hilang. Hilang. Bok itu teka, bin 5 menit. Hah? 5.000 ngabobol. Mun, ya, ya, Rama. Wayah. Bok itu, cang ini. Acam sing teka. Iya. Paling dadong cang ali, cucu ini gitu doang. Iya. Bok itu, teka, cang. Cuk. Kéné cang teka. Takon cang. Iya. Nih, kuda maan bol, besik gitu. Bol apa? Bol truk gitu. Adi gitu, baru hilang truk di jalan ini, kebuah gitu. Bol truk pakai. Cang sing maan bol jelema ini. Maka sing lulus cang léak. Oh, gitu. Gitu, cang ugan melajah léak sih dong. Oh, mau milu aja ngajak. Tahu aja. Ugan melajah léak sih dong. Itu kayak gitu, bisa ngerti. Ugan tuh, cang bingung, tahu aja. Bingung iki sih. Di kafe lah yang léak itu lah ini sih. Iya. Iya. Ngomong-ngomong masalah léak, Hah? Léak itu ada dua jenisnya. Wih. Laki dan perempuan. Oh, iya, muani. Yén muani, laki. Yén perempuan, liku. Aduh, léak. Laki-laki dan liku-liku, akhirnya laku. Terjadilah lakluk-luk. Ija laku satu aji kemu laku ngai gén. Uli koléak di kaliku jadinya apa sing ada. Ci sebenarnya lindungi sok dua gén jak dua tu. Wai, jam berangkat sok dua. Ajan yén ci sok dua, yén ci mula dua sing ada jak dua ni. Sangat tes si jak dua. Ngapa ya? Ampun. Ah, sok wék, sok wék, sok bréngbéng, tawang. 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 Tes, ya. Ah. Hah? Né ada jaja. Aduh, bantal, dong jaja. Bantal né jaja paling gagah, penawang ci. Kondé. Kondé kan belum kaput iki ya gagah. Coba kan bener cang jaja paling gagah ya sing gagah yang kena amak sing ngaé gitu. Ngeh. Pasti ibu berbekel kemarin. Ané inget-inget rumah. Mantan. Inget bisa cang di berbekel. Lah sempaté dulu. Mau jahit basah. Ya, ada, ada, ada. Nang kecos. Kéwosan nyeledangné. Lama. Ondé. Mana itu siap. Né ada jaja. Jaja. Cik, di mancing kita sempakan, san. Lalu ujung-ujung. Jani ada jaja. Jaja. Jani ci apal abjad? Apa? A B C D deh. A B C. Nyén jeman di M. M. Tuh makan. Oh gitu. M. Oh, halo. Ané mandi M. A B C D M M. Sepanan sih. A B C D E gitu. Nah, lincah soalnya. Nah. A B C D E G H I J K L M. Lah, jujur kan. Nah, kan, kena yang buku kan doa aji ini tuh, orang lagi gigi les tuh. Adi maluan gigi cangé, kena gigi luan cangé. Itu, saya coba tukar ini. Bukan, bukan. M, M, goblok gitu dia. A B C D E E G H I J K L M. Pindah, pindah, pindah. Ah, pindah. Jangan sengaja nih. Jadi terus ya. Lalu gitu. A B C D E E G H I K. Adi kecosen. Tahu, Mbak, dia kan lama nih. A B C D E E G H I J K L M. Nah, jadi gini, sekarang. Jadi jajané kayak apa? Ini tuh, ini tamasé A B C. Apa? Ini yang M tuh, Mama. Tuh, Pak, mau jadi. A B C M tuh, tamasé. Cumi, cumi. Hah? Cumi. Di jaya aja, apa? Nah, boleh sana. A B. Caplok. Adi C caplok, C caplok. Aduh, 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 aduh. Udah bawa kalah, udah. Sing apa? Sing apa, Ci? Terus bawa M, terpaksa Bang C kok caplok. Balik. Apa coba kali? Giliran saya sing ada jaja. Nih. Hah? Lah, ya, yang Ci. Lah, lah. Lah. Siapa? Ada, angwana. Apa dong? Ada. Ah. Nih, jam aman. Oh, sih, ya. Jam sana jajan. Gisok dan. Apa gisok? Udah, jam gedé, gedé. Sok. Ada sih wadah nasi, sok ada. Ya, lu pernah kata lu. Nih, ini, ini, nah. Hah? Itu kan marau sebagian kecil, kan? C. C. Caplok. Lehat, ini. Itu kan marau sebagian kecil, jangan tes ya dua, tuh. Nih, itu C, jadi itu C. C, C, C. Hah? C. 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 Hah? Cutang. Cutang, kena di cutang. Bang, tadi tuh mau keber kayak gitu. Tuh, harus bagian kecil tuh, nah. Jani cicang emang pertanyaan sih. Hah? Pertanyaan ini gampang-gampang gitu. Hah? Apa? Pertanyaan nih. Jani ada kolam. Oh. Be, kolam. Kolam linggah nih. Itu kedalaman 1000 meter. Oh. Wih, kolam. Bak misi yéh. Hah? Bak itu ada nak cenik. Hah? Mecelempung ke kolam itu. Apané sing belus? Misi belus. Bajuné. Belus. Celanané. Belus. Kulitné. Belus. Uang. Mana sih? Bokné, bokné, bokné. Belus di boké, boké. Bahasa jadi luman boké, boké. Bokné. Bokné, bokné. Belus. Kupingné. Belus. Menapané? Tulang keringné. Yén belus kan tulang basah nih. Eh, ngelah nyawan. Iya, iya. Tuh bejemak. Oh. Sep-sep jitné. Cila tabuan. Lah, tuh sesep jitné. Cicing lah celengur. Si. Hah? Si. Cing ngelah. Ngelah, ngelah, ngelah. Eh, cing lah pertanyaan gitu. Lah, pertanyaan. Apa? Bojog, yén bojog menék. Hah? Duur apané malu? Hah? Yén bojog menék. Dituoné apané malu? Dituoné. Bahasa Lumbuané dituoné. Dituoné. Batisné, batisné. Batisné. Salah. Man. Limané. Salah. Ikoné. Salah. Man. Terus tak duun. Oh, lah, orang duun. Pertanyaan. Cina jangan takon jajiné. Nah, takon. Lipi, lipi apa nih sing idang ilip? Lipi bangka. Idang. Idang. Idang cuma lipiné lilitang, degang idang lilit. Cai lilit. Nah, tuh, bukan lilit lipiné masih. Lipi lengis, idang, jero mangku. Lipi apa? Hah, lipi tali. Idang. Lipi sampi. Idang. Oh, lipi apa? Lipi ngamah lingis. Belingis sama kayak kena ini. Eh, ngelah bangkung. Tuh, kenoang. Eh, cing lah sampi. Ubuin nah. Yang tiang misi listrik. Yang listrik. Yang tiang misi bojog. Yang bojog. Dua pangkete maksud. Pasti dua tiga, Jok. Ngeh, Cik. Ini gitu, gitu, jepuk, cablak. Nah. Cing, nyala video dari juru guru dua tiga, Jok. Orang nggak komputer sih ada pertanyaan di luar. Tiang misi listrik. Dia listrik. Tiang misi bendera. Tiang bendera. Tiang misi lampu. Tiang lampu. Tiang misi bojog. Tiang bojog. Ah. Tuh. Benar, benar. Iya. Apa? Tiang misi bojog. Ke sini, Bu. Tiang bojog utang. Orang, ini biar ada pertanyaan. Oh, terus mau pertanyaan. Jangan gudang pertanyaan. Benar. Oh, ini gudang pertanyaan. Yang gudang jawab. Ada kambing empat, empat ada kambing. Oh. Lari dua. Hah? Bin kuda lu. Bin dua. Belih. Bin dua. Belih. Bin dua. Belih. Mana bin kuda? Tilah papat. Tadi tilah. Kambingnya lari-lari di tempat. Ngelah bangkung. Enak. Eh, cek, jangan takut. Nah. Ada kambing lima. Hah? Lari sih, menu. Bin empat. Alah. Tilah lima. Sing nu. Men. Marung ipi bagus entek. Halo-halo gitu. Nah. Ambil dah nih. Iya. Ada kambing empat. Bin kambing empat nih. Lari dua. Lari dua. Bin kuda nu. Tetep ya bin dua. Belih. Bin dua, Pak. Belih. Pipi deh. Sing. Man? Bin enam. Ada enam. Ani bin dua tuh lain bawa di mana bin dua. Bah. Eh, ngelah balsem geliga. Udah colek, celekan dikit. Ini lucu kan? Ci, ci, ngelah bokasi. Hah? Ngelah bokasi. Kalau dia mau ngubatin dulu ya. Eh, ngelah di bokasi. Lah, lah. Lah, hah? Bodoh ini nah. Waduh. Cing lah. Bodoh, kan? Ya Allah, cing lah. Lah apa? Lah apa? Lah apa aja kita sini? Oh, lah apa kita sini? Cing lah, kuranan. Mitrain nah. Mojok, mojok. Eh, matuan cu di dini. Eh, di dini. Dulu, dulu, galak-galak, tiles apa? Ini ada matuannya. Nang tiles. Ampun, Haji. Ya, ampun. Sinang tiles. Ketawa uluk-uluk. Oh, gitu. Uluk-uluk, Kak. Meraga dari pergi ini uluk-uluk-uluk. Sangkal ada lima kebohongan yang diperbolehkan oleh agama Hindu. Oh, lima. Ani madan panca nerta. Lima kebohongan. Ah, lima kebohongan. Satu, berbohong kepada musuh dadi. Dadi. Dua, berbohong kepada anak kecil dadi. Dadi. Tiga, berbohong kepada istri dadi. Empat. Empat, berbohong ke pragina nguluk-nguluk penonton dadi. Lima. Nomor lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Itu Pancasila kan. Ayo nomor lima. Lima, lima. Apa nih? Dokter berbohong kepada pasien dadi. Oh. Contoh satu, berbohong kepada musuh. Iya, Pak. Sarecang gasnya melali kat center. Oh, Pak. Ngaba motor, ngaba helm. Saya parkir motor, ngejang helm, kalin cang melali. Oh. Dah kuli melali, hilang helm cang. Oh. Begitu ben mané ini kauluk-uluk, berarti maling ini musuh cang ini. Oh. Tadi cang uluk-uluk. Iya. Dia melali kat center, ngaba helm, tapi helmnya jadi tulisan. Iya. Tidak boleh mengambil helm ini karena sudah diplasma di Merajapati, diberi anugerah oleh Betari Durgo. Oh. Serem lu. Serem. Jang, jang motoré, jang helmé. Oh. Dah kuli melali, sret. Dilah helmé itu. Motoré hilang. Motoré pas-pas. Bok, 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 bok. Penek bok bang, bok hilang. Oh. Oke, ini nomor dua. Nomor dua. Berbohong kepada anak kecil. Caranya ngelap anak cenik. Oh. Sing ngoyong-ngoyong. Iya, iya. Sing ini, ini, ini. Iya. Wih, do kemu. Apa lagi kemu? Karena toké itu gedé, caplokon nasinya. Lalu sing ada toké ngaplok nasi lemu. Padahal toké cenik orang gedé. Nah, orang gedé tadi nguluk-nguluk banyak ngoyong. Banyak ngoyong. Begitu nomor telu. Nomor telu. Pragina nguluk-nguluk penonton tadi. Tadi. Sarjani, Bu. Oh. Tuni penasaran. Iya. Wih, mangkin wénten nih tiang driki ring swarga, pidan kadén bangka saget ke swarga. Padahal di kebon ngigel. Oh, padahal di kebon ngigel gitu. Tadi nguluk-nguluk. Tadi tuh. Ini nomor empat. Nomor empat. Berbohong kepada istri. Oh, tadi tuh. Tadi. Mau dicoba gitu. Iya. Ah, dicoba kenapa? Hah? Contoh cara kurenan cika jongos bungut itu. Hah? Takonnya bu, mau payas kurenan cika. Oh. Takon kurenan, "Beli, bagus yang, bagus." Jegég. Jegég yang beli. Ya. Pasti ci masuk, "Wih, jegég lu." Dalam hati mé bungutnya ini bawa jongos lagi nih. Kita contoh tadi. Nah, ini nomor lima. Hah? Dokter berbohong pada pasien tadi. Iya. Contohnya, Bu, ada nak sekarat. Nah, obat ke dokter. Pasti gini apa dokter? "Pak, diminum obatnya ya sampai habis. Kalau sudah habis obatnya Bapak sembuh." Padahal dalam hati, "Bin telun gé ci bangké." Dokter. Oh, yang tuh orang, "Pak, tuh minum obat, udah minum obat, bin telun gé Bapak bangké," nyajang bangké itu pasien. Maka tadi ada pepatah mengatakan, kita berbohong boleh, tapi berbohonglah untuk kebaikan. Jangan pernah kebohongan itu dipakai membodohi orang kalau Anda tidak mau terlihat lebih bodoh dari orang itu. Oh, gitu. Gitu. Wacika nimittanta manemu duka. Wacika nimittanta manemu pati. Artinya, dia nawang. Jangan lu napa kan tuh, kayak bibit nyawa pesu ini gitu. Malu, malu. Ingat dah, ingat dah. Ingat dah, bisa jangan berbekal. Lu jenak masakan apa sih tutur jero guru? Amino mini tanta. Woi, ngorang wacika deh, amino mini tanta. Lu sampai apa sih ini gitu? Aduh, orang tuh ragu hidup di Bali nak kéweh sebenarnya. Tadi kéweh. Uling ngadang bumi kan bawa Bali. Bali. Baat aba liu isine. Bali. Baat. Batli. Lima. Banyak libur. Bali. Bangli. Bangli. Bang, barak. Li. Sida ketuang nah. Naluwung. Iya. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Bara. Li. Sing gitu artinya. Bangli. Bangli. Bang, bara. Bara. Li, lingkungan. Oh. Lingkungan yang merah. Merah itu artinya semangat. Semangat. Semangat itu artinya berani. Semangat dan berani membangun seni dan budaya yang ada di Bali. Itulah bumi Bangli. Ya, cai bang barak, li, hi, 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 barak. Bali. Hah, Bali. Bali, baat aba liu isine sekancane ngapa ja ada ane ada di Bali. Pasti baat lakar aba kewala liu isine. Kalau baat pasti liu isine. Contohnya cara raga mayadnya di Bali liu ada yadnya. Liu ada yadnya. Uling Galungan, kone segalungan ada Kuningan, kone sekuningan ada Kajeng Kliwon, kone sekajeng Kliwon ada Merangkih, kone seto ada Anggar Kasih, kone seto Anggar Kasih ada Purnama, kone seto. Oh, maksudnya, Magenep to ada odalan di sanggah, ada suara, ada mejotan. Tapi mejotan di Bali to setiap hari mabanten saiban. Oh. Sakan ibu-ibu dini pasti sai mejotan. Ya, ya. Lucuné ibu-ibu yang mejotan to uli ngesét don né. Uli ngesét don koné, don jangina nasi koné, nasi jangina nasi koné, titi jangina nasi koné, kipas angin jangina nasi koné, batu masambet poléng jangina nasi koné, takonin nyén melinggih ditu sing tawang. Ada jepun koné masambet poléng jangina nasi, takonin éngkén mantrané sing tawang. Ané paling parah, di natah umahé ngerérodang nasi ada lima. Oh. Kadén Ida Betara rauh, bener. Cicing nyaplok. Ida Betara maraga asu. Jeneng ci. Sangkalé to iraga harus bangga sebagai umat Hindu yang tidak pernah lupa dengan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, tidak pernah lupa dengan mengaturkan yadnya. Itulah yang namanya agama Hindu, itulah agama tirta, agama rasa. Artinya tidak pernah lupa mengaturkan sesuatu. Nyén ané paling sing taén engsap ka déwa? Nyén? Kurenan jani. Déwa Iswara terus abang. Asal barok, cerita barok Suari menang nih. Menang, ya. Menang, menang. Ya, ada, Ida Betara Yuda. Jani sing Yuda dan sang ini. Iya. Tetep di galar ada jani. Oh, di galar. Oh, gitu. Nah, iya lah sing dadi. Yén ci, hah? Masih jero guru dadi sebar. Dadi Iswara dadi baglug. Sang Yuda dadi galar. Jago Déwa Aji Kari gé sing dan bener giginé. Hari lah kan. Yang penting kan liu lah, Mas. Aja. Jika ini gitu-gitu orang, makanya raga hidup zaman jani nak serba kéweh. Adi kéweh. Nak serba mabading ya ni. Adi? Yé, uling nak cenik-cenik kan mabading. Adi? Yé, cara panak ci jumah pasti sai main HP. Hah? Main HP. Main HP. Panak ci pasti main HP. Ondék lah HP. Si HP cai ini pelaliné léak ibu. Lah, lah. Takut, takut. Mau pelalian HP. Pelalian HP. Oh, deh. Yén zaman cang bidan cenik sing taén mau pelalian HP. Mau pelalian ija ka tegalé, ngalih punyan biu. Hah? Bangun montor-montoran, sing maan roda, melaib ka tegalé, ngalih buah sentul. To pacak di tiingé angon roda, to bapain ngajana, roda, bapain. Ayo kemur ngajana. Yé, satu, satu, satu. Baik mau ngajana, kene roda. Woi, kanti pesu peluh pidik nih, kanti bedak bunguté. Bedak bunguté kalian sing ada yéh. Terpaksa buah sentulé yang roda montor to abut, to klasin to gerut. Ilang kok bedaké, makanya lah bidan-bidan kuat-kuat basangné. Roda montor ramah gitu. Begitu. Berarti itu pantes yang kuat banget sama roda motor, weh. Ai sing. Man? Aja nang roda mau gandong aja mémé né. Iya kan? Berarti kéné bingking. Itu kan hidup ya, kan? Nah, ada hidup itu kan kéweh. Kéweh. Sangkal ya, ci kan berlaku. Ci masih berlaku. Laku ini. Artinya ci bo ngelaku renang. Oh, ci bo ngelaku renang. Hah? Cangké sing ngelaku renang ini. Bodoh, ya. Asal bodoh sih laku. Campa ci sing kéto. Man? Karena jodoh itu berada di tangan Tuhan. Oh, sing. Sangkal di tiang matur. Matur dini di pura di kebon mumpung tumbén apa namanya, mumpung ada karya jani Ida Betara suud maplaspas. Hah? Cang mamatur ring linggih sida, hah? Ida Ratu Betara Asih panjaké durung ngelah tunangan, sira ya driki ring kebon wénten nak bajang jomblo. Tiang juang. Memang bating. Hah? Hah? Maksudnya? Ada yang Tiang juang itu nak. Oh, gitu maksudnya. Juang tiang. Oh, juang tiang. Ah, gua mati. Juang tiang. Eh, tiang juang. Asing. Apa namanya? Hah? Tiang bojog gitu nah. Asing. Asing cang lurus, cire lurus. Tiang niki nak truna ring Lumbuan. Ah. Sing ngelah tunangan. Dadi, mainnya ada nak luluh. Single, follow Instagramnya ya. Oh. Makanya @d_galar97, nambah followers deh. Oh. Makanya yén cang tuh sebagai lelaki itu sing memilih ngalih tunangan. Kéngkén, kéngkén. Ada kriterianya tuh. Pantes, ini kéngkén. Iya, kriteria cewek tuh. Kéngkén. Ada tuh telu. Dilihat dari cara duduk. Kéngkén. Yén ada nak negak gini. Kéngkén. Oh, paha atas, paha kanan di atas paha kiri. Itu cewek apa itu, Dan? Sing, ini cewek propertif. Hah? Cewek propertif. Padahal nih anggon hidup anu musik tuh propertif. Tetip dane. Nah. Nih cewek propertif. Cewek ini sensitif padahal. kéné céwék kupit. Ci da ida lakuang ji, yén kéné properti artiné pintar menjaga propertinya. Dijaga. Yén ada céwék negak kéné, sedikit terbuka, sedikit metutup nih. Oh, iya, iya. To madan céwék yang relatif, rela diintip. Yén ada céwék kéné, wah, yén né mara céwék nasionalis. Aduh. Terus magending nasional, iya, di sana tempat lahir beta. Ini kan gemul lah. Ajan, yén ada bé nak ngalih tunangan to dilihat dari mata. Anaké ngorang dari mata turun ke hati. Yén ada anak luh matané to, iya, selemné cenik, hah? Putihné liu, iya, to luung. Kutikang. Kutikang. Waduh, Bos. Seneng. Eh, ya sampi ini. Wah, kutikang sampi. To sampi yén céwék to selemné cenik putihné liu to luung. Oh, luung, luung. To madan céwék rajin. Rajin itu. Rajin. Rajin. Artiné orang ngéngkén nyak rajin ya. Oh. Yén ada céwék putihné cenik, selemné gedé, to masih luung. Hah? To madan céwék yang suka menabung. Oh. Makané yén ada céwék to matané selemné gedé, gedé, putihné cenik, hah? To rajin menabung, luung to. Luung to. Yén ada céwék, hah? Selemné sing ngenah, hah? Putih ké onyangan. Iya. Do juang. Ini kenapa? Aduh. Katarak to. Aduh, bé ngalih céwék. Iya. Yén ada bungutné sing bolong to juang. Hah? Asal ada jelema sing bungut sing bolong to juang. Jadi gitu nih. Irit ngamah sih. Sing lain gitu. Ada sing nak gitu. Ya mau genep. Makané yén ci ngalih kurenan, oh, pang makelo ajak idup, alih ni bongol. Yén pang makelo ajak idup nasi, Bang. Sing gitu, alih ni bongol. Alih bongol éngkén. Cara dadong cangé bongol. Éngkén. Makelo idup. Adi kéto. Terus panggil-panggil ké Betara ni sing dingeh-dingeh. Ada bé yang ngalih kurenan, alih ané kéné kan. Iya. To luung to. Luung, eh? Orang nyaga banten. Iya. Ada méok. Luung to. Makané setiap kekurangan itu pasti ada kelebihan. Jangan pernah menilai suatu wanita dari kekurangannya, tapi lihatlah dari kelebihannya. Kelebihan. Karena masing-masing orang itu memiliki kelebihan dan kekurangan. Oh, pasti. Cara jani cara ngalih tunangan ini. Iya. Ini ada céwék ini. Nah, ini ada nih baju ungu nih orang geng nih. Baju ungu. Nih biru nih. Baju apa nih? Biru. Oh, hijau. Oh, berarti benar pepatah mengatakan, iya, cinta itu membutakan hatiku. Aduh. Abang Cik, nah ini. Kan baju hijau gending apa? Hijau, di mana kau berada? Ah, jeneng Cik. Sing ada carané ngerayu. Siapa namanya? Loli. Loli. Siapa namanya? Ah, ini tahu nih, Lola nih, dah jangan, saut. Cara gimana? Siapa namanya? Iya. Kok langsung ngomong? Nah, lu balik dokaké ada dapat sengaja orang rayu. Dokaké. Aduh aja, ada di Bandung rayu. Sini aja. Siapa namanya? Ilo. Ilo. Ilo, Ilo. Kalau kamu Ilo, perkenalkan namaku Ajus. I just wanna say I love you. Lén. Iya. Céwék itu ninggalin baju kuning. Iya. Baju kuning, kuning. Selamat pagi. Ké, nak lingsir. Nak lingsir nih, Cicih. Wah, benar, cinta itu membutakan. Aduh, léak, Ibu. Oh, iya. Lalu tuh. Saya sekarang ngerayu, yang rayu itu kira jarang. Iya. Ini malah rayuan seken. Nah. Nah, begitu. Hai, Luh Ayu. Mana ni busan nakonin malu Ayu, kurang dengan Iluh. Teka Iluh Ayu dah. Hai, Luh Ayu, anu mau bulu ya? Apa ni mau bulu? Mana ni? Oh, lima. Mau apa lagi? Hah? Cing lah, Bangkung. Lah. Tuh, bokek doang. Beres, oke. Bini lu munyi jangan. Hai Ayu, lu. Aku tukang traktor ya. Adik, hah? Ayan dosono mah tukang traktor. Rayuan gitu-gitu tuh belum lumrah. Ya jangan dengan kata-kata. Hai Ayu, kalau ibaratkan kau seperti bunga mawar, aku ingin menjadi tanahnya. Karena kamu itu boleh bebas dipetik oleh orang lain, setidaknya aku yang membuatmu tumbuh dan berbunga. Gitu lah sih, Dok. Hoi Ayu, bapakmu tukang traktor ya? Kau tahu karena kamu bisa menggerakkan hatiku gitu. Ah, enggak gitu. Ayu. Hai. Kau ibaratkan bingkai, selalu menempel di hatiku. Eh, bukan luksa. Di rumah yang ngerti. Hai Ayu, ibaratkan kau ten sapi, aku akan mengetukkan hatimu. Kadén do apa pas rayu aja kain sampi rayu aja. Sing gitu secara ewok-ewok. Né bin ada lelo. Hai Ayu. Oh, itu Ayu terus. Oh, dora aja dulu aja. Hai Ayu. Bapak kamu ketua LPD ya? Tahu. Ayo, iya. Senang saya mau minjam. Hai Ayu, kamu tahu kan perputaran jam di dunia ini? Kalau aku boleh tanya, tahu nggak perbedaan kamu sama jam 12? Saya nggak punya jam. Si ngaé-ngaé, selalu punya jam. Tahu nggak perbedaan Ayu itu sama jam 12? Nggak tahu? Karena jam 12 itu kesiangan, kalau kamu itu kesayangan. Apa lu? Bagian jam, lu? Jam, jam, jam. Kawan, cucu berbekat, jam, jam. Bisa, bisa. Oh, bisa. Cang cucuné cing, oh, cucu. Nah, bangkung. Kenwang. Apa, Om? Jam, jam. Ini udah jam 12, Bu. Orang gitu. Mulai jam 12 mengekit ya. Udah pasang begini, Bu. Aman bagian jam. Hah? Iya. Kamu bilang punya jam nggak? Apa itu? Kalau punya, iya, saya mau gadaikan. Gadaian. Apa? Kamu punya jam ya? Ya. Ya. Tadi jam di. Yang jam, aku ingin naiki hatimu. Lo menaiki, lo. Kalau kamu punya jam, hah? Aku ingin menyelelehkan kamu, gitu. Kalau kamu jam, aku ingin memongkotmu. Memongkot bahasa, Ji. Yang Ayu nih. Hah? Dasar itu, eh, dado. Dong. Dong. Enak, eh, dado. Eh, gede, dado. Kamu punya gigi nggak? Ngelah, kami betenan. Ani baju selem baru ya metik. Tanpa gigi. Enak ilut, Den. Dia menyusul lah kali. Adi, itu. Asal ngajak, asal susul. Jandel di awan. Nah, jadi nih, umpama ada cewek, cang rayu aja gendingan. Uji kata-kata, Bu, jadi aja gendingan. Jangan sendiri. Iluh ya, ada dia. Ayo. Lo, ingat lo, dugasé pidan. Mabalik bulan, ajak beli di pesisir Sanur. Garang lagu, iraga pedaduan. Lo inget lo di bongkol pandané. Asik. Lo dadi janger, beli ditu dadi kecak. Jalan jani majangeran seriaan to. Rora roti ara si jang jang i janger, ara si jang jang i janger. Si jang jang i janger, ara si jang jang i janger. Wayan Nyoman Ketut, Ketut Garing, ngoyong di Mangui, laras cara Kuta, semu cara Badung, tindak cara Tabanan, tayungané cara Daen Bukit, Ketut Garing, milih montor di Janja, montor di Janja, montor Badung ke Gianyar, montor Badung ke Gianyar. Gedebage muat batu, batu akik, kikit batu akik. Mula jamané jani batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné gaul lo, sing koné keren lo, Bali kal pesu malu maja batu. Jangi jang. Adi kemu lakuan sih. Ini, asal bu banjar, asal bu gending, pasti kan disuwun. Oh. Nah, sing kemu lanjutan itu. Beli ngelah batu akik les kelor, luung khasiatné luh. Oi. Matakon, eh. Engké khasiatné beli? Engké khasiatné beli? Bunga ci ngomong gitu cara toké majepit. Engké cara pajenik. Nah, beli ngelah batu akik les kelor, luung khasiatné luh. Engké khasiatné beli? Makeber nyelekep di bangkiang adi. Ogar, ogar, ogar. Yén tiang dadi sundesa krongkéng apang galang. Beli kal dadi tukang sensor. Adi setrongkéng sensor. Beli kal dadi tukang kompané. Kukin kacirin ban spiritus. Ajep, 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 né penting kenceng. Ajep, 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 né penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk, tugas kampus liu numpuk, matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Jangi, jangi, sing, sing. Jangi limang bangkong. Jani gumi mau gubuk, saya majaga dini. Majaga. Man dadi tugas rakyat. Dadi tugas. Pasti gaéné majaga. Majaga. Nah, jani nyén nawang, nah, mungkin ané data-data ya kacak nasi. Oh, gitu. Mumpung kéné gumi bo gerubuk sing karuan apa? Sing ngerti, no. Adi kasal mau jago, atau keteko? Ada. Ada. Aku jago. Jago. Ada ya, teko? Mana ada? Jani, jani. Bisa, bisa, ya. Eh, mau berdiri gerubuk. Hah? Gerubuk. Wah, ternyata celuluké wong suruh. Dia, dia, dia ada dulu. Eh? Oh. Wah, ini negak celuluké main ini. Eh, kali ayo. Tunangané dah, ya, tunangan bae dah. Nah, nah, lé. Wah, ternyata serengginé besu. Belum sabuk kolam ini. Hai, jago, jago. Ini cara. Ini caranya, jago. Masa lalu minggu itu, orang tua bilang, aku minggu main. Minggu main. Iya, tapi yang mau ya, mau ya. Belum. Woi, ternyata celuluké sing dini pesu. Apa itu? Dinyek. Dinyek. Jani mapan gini. Apa juga jago? Oh, kurang ani jago. Itu. Pas hilang itu. Jadi itu kan. Ini kecelok nih, ini. Usur menurut kan. Berarti gua guru dalam. Nah, ke guru dalam lewat saya, apa lagi? Oh, iya. Kan bisa ada. Aduh, jani jago guru dalam. Ngastiti gitu nya, nama adi dewa taruh sakit aduh, misalnya kena kayu. Nah, jalan, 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 bro. Wah, ancaman, jalan, jalan, jalan.